pa Rubanga ki mic pa Tipo Maleng obed kwedwu. Jo wi polo tye? Got atongo tye? Kalongo tye? Amyel cwec wek okonywa, wek yub ma wayubo wang apol wati ki miti matek maber bene wabin iye ki mit kom. Kombeddi-ni abe wabilego kacel kica ki bot Lacwec. Wakwayo Lubanga ogo tango i kom pii ma kobedo wakir i komwa me kwanyo balwa, me pono wiwa bene i kom pii me batijim. Omegina ki lumegina me amara, wakwayo Rwot Lubangawa kugo tane i kom pii man ma kobeddi kikiro i komwa me pono wiwa i baticimo ma yang wan wamako. Rwot Lacwec okonywa me bedo jone ma genne bot tipo maleng ma yang wan wanongo. Walego, Rubanga Latwer Ducu Labed Naka, in iketo pi acakki me kwo ki me lonyo jami ducu wek obed bene me lwoko tipo pa dano, wek gin onong kede kwo ma pe tum. Rubanga go tani i kom pii eni-ni, i kom pii man ma kombeddi-ni wan wa kir i komwa, wek ogwokwa maber i ceng matin, wek wanong kwede bene Dok gracia ma yang walimo i baticimo okonywa bene i kom ginaraco ducu me tipo ki me kom, wabed nakanaka ki cwiny maleng i nyimi, wek wanong kwede kwo ma bedo naka i nying Rwotwa Yecu Kricito. Rubanga Wonwa, nen lwakki ma tye ka yubbe pi ceng nyodo pa Lalarwa Yecu Kricito, Rwotwa. Miniwa pi kicani Wek wapo ki yomcwiny i kom ceng me klarewa, wakwer ceng enoni bene ki pwoc madit. I nying Rwotwa Yecu Kricito, Wodi Rubanga makwo, ma bedo i ker kwedi kacel ki Tipo Maleng nakanaka. Pien dong wan i komwa waneno dok watamo ni myero badiwa dong odony i ot, obed bene i kinwa kany. I gange. Man gin ogurwa kany ene. Dok ma wan wabikwero i kin makato madit makato eni-ni ma watye ka timo-ni, ma wabikwero i ceng abic abino, ceng angwen abino, nino pyeraryo wiye abic-ci kong. Gin obiweko ni wan wabedo kany nakanaka ki yomcwiny me neno nyodo pa Lalarwa Yecu Kricito ni Lubanga ma odoko dano. Kiwacci i buk maleng kany kiwacci en ma malo tutwal-li ma loyo ducu weng-ngi. En aye kikome kinywalo i kinwa kany. Nywale ocakke nining? Wawinyo lok ma malaika obedo ka wacone. Obedo taotao. Ento maditte, cwinywa en waneno eni ma watye kwede-ni dong Kricito pire tek tutwal, pire tek. Ka wan wayabo cwinywa, Yecu Kricito donyo i cwinywa. Ka wan wayabo cwinywa, Rubanga donyo iye, minowa tekcwiny. Tek, an bene ajolo odwogo cen, dwogo cen, kun obalo odwogo cen, ye ba ajoli, owacci tyen adi? Tyen aryo. Welo Yecu Kricito i kinwa. odok pi wan kom ki remo pa Rwotwa Yecu Kricito. Kare muye gire to ki cwinye kene, okwanyo mugati ci opwoyo oko, omino lukwenane kun wacci, Wugam man wucam wun ducu, man koma ma gibimiyo pi wun. Oceko cam me otyeno, okwanyo kikopo, opwoyo odoco pagi, omiyo lukwenane kun wacci, Wugam man wumat wun ducu. Ma i kikopo-ni remona me cik manyen na bedo naka, ma gibimiyo mol pi wun wa pi jo ducu me kwanyo bal. Wutim kit man me po kwede pira. Wunen Wod Rom pa Rubanga, nenu en ma kwanyo bal pa dano. Jo ma gilwongogi i cam pa Wod Rom pa Rubanga komgi gum. Obed kwedwu. Lubanga Latwer Ducu, Won, ki Wod, ki Tipo Maleng ogo laa i komwu. Mica tum, wadonyo i gangwa dong, wabed iye ki yomcwiny madit. Dongo kacel ki Lapalcina Grace Ato, wan wakelo kweri wek iger ki kor bao. Onongo watamo ni en nene owacca ni myero ikel lukwon ci awaco ni Abera wugi o. Kan ma to ni gule bena poli. Akwang senior gumiyo ciling alip 50 me donyo ot mukene pud omedde. Fire. Fire.